Ganti ez eus ur rann zo war ar bleniañ. An abardaez-mañ 'vo kinniget deoc'h un abardaez a-stroll. Ar pal war-lerc'h zo mont davet un emgav hiniennel hag a zo gant un ergoterapeutourez hag ur c'helenner bleniañ. Evit adwelet penaos e vlenit ha ma peus kudennoù resis hag ho peus c'hoant marteze war-lerc'h mont betek kentelioù bleniañ hag a zo digoust arc'hantaouet gant Gant, gant va zi, setu. Ya, tout dud a oar petra eo kentelioù bleniañ, hein, evel-just. Hein? Non? Aha, setu déjà, evit krogiñ. Hein, leçon de conduite. Bleniañ, conduire, hein, bleniañ, conduire. Bleniañ zo conduire. Penaos a lavarez Hervé? Kentelioù bleniañ. Skrivet vo, mate, non? Daoust hag em eus skrivet se? Ne ya, skrivet eo, en traoñ. Setu ar pezh 'maon o paouez lâret. Setu. Un abardaez asambles hirio, ha war-lerc'h m'ho peus c'hoant lakaat ho anv evit en em gaviñ en o-unan gant ganeomp, eo posupl. Tout an dra-se a zo digoust. Hein. Setu. Digoust zo anavezet gant an holl evel-just. Hein. Ya. Pouezus gouzout petra dalvez. Amañ e Bro-Leon. E Bro-Leon dreist-holl. A-bouez bezañ digoust. Hein. Neuze kroget vo gant un nebeud goulennoù. Din-me da c'houzout ma ouioc'h un nebeud traoù war kod an hent. Kod an hent, daoust hag eo sklaer evit an holl petra? Ya, ha. Neuze dre lezenn, daoust hag e c'houlenn kod an hent, gwelet mat evit tremen an aotre-bleniañ B. Aotre-bleniañ, permis de conduire. B. B. Daoust hag eo ret gwelet mat? Ya? Daoust hag ez eus un dra resis goulennet pe just gwelet mat zo a-walc'h? Daoulagad mat, quoi. Hein? Daoulagad mat. Bon, gwir eo ur redi gwelet mat, gwelet vo war-lerc'h resisoc'h petra vez goulennet. War ar c'hroashent-tro, les ronds-points. Daoust hag eo ret chom a-sav? Non. Gwir. Non, non, arabat chom a-sav. Tu zo deoc'h mont mar ma'z eus ma n'eus oto ebet. Ha pa 'z eus un oto, daoust hag e leuskont da dremen an otoioù zo a-zehou? Ar re zo a-gleiz kentoc'h, ya. Ar re a-zehou 'vezont ket leusket da dremen. Neuze, ar bleniañ. Pezh a lavaren bremaik, pouezus-kenañ eo, eo gwelet mat evit gellout konduiñ. Peogwir 95% deus an titoù ret evit bleniañ a teu deus an daoulagad. Penaos e reomp pa welomp un dra, merzout a reomp an traoù, hein, on perçoit quelque chose. War-lerc'h e ret dielfennañ petra eo, un oto, unan a ya buan pe unan a ya gorrek. Kemer an diviz, tu zo din tremen pe get, hag ober. Vel-se e ra an empenn. Neuze lâr a raemp bremaik e oa dra ret gwelet mat. Ar pezh e vez goulennet gant ar c'hod-bleniañ eo kaout pemp dekvet etre an daoulagad. Ya. Ur geidenn eo, c'est une moyenne. Setu etre an daoulagad eo ret kaout an nebeutañ pemp dekvet. Hein? Pemp, 5 sur 10. Pemp war dek. Ur geidenn, une moyenne entre les deux yeux. Hein? Etre an daou, hein? N'eo ket kalz, kalz, ya. Eh ben, 'vit unan n'eus nemet ul lagad e ret da kaout pemp dekvet d'an nebeutañ war al lagad. Setu. Ya, ya. Setu, met setu, ar re deus pemp o deus lunedoù, ya. Neuze n'eo ket an dra nemetañ, ret eo ouzhpenn kaout 120 derez tachenn gwelet, le champ visuel. Penaos a lavarez le champ Ya. Mais ar re giz daou a neus o kozh deja komañs kosaat den ebet 'oulenn un dra bennak ganto. E ya. Setu an dud rak bezañ fur da vont da welet un bennak. Setu perak e ran prezegennoù 'vel-se, 'vit lakaat an dud da vezañ fur. Peogwir amañ e Bro-C'hall, gwir eo, N'eus lezenn ebet a redi an dud da vont da welet ur medisin pe da dremen en-dro ar Madagaskar, met ar fin, se 'vez ket graet amañ. Pezh 'vez graet e broioù all, marteze e teuio un devezh bennak. Alies 'vez komzet en-dro deus an dra-se, met bon, evit ar mare n'eus ket. Setu, neuze petra a c'hell bezañ chalus evit ar gweled war-lerc'h zo tout ar c'hleñvejoù, hein, la presbytie, myopie, Ar pezh zo DMLA, cataracte, glaucome, an dra-se anavezoc'h. Ya. An dra zo tañsien 'barzh al lagad, n'eo ket? Glaucome, ya. Komañs 'ra mosa. Ya. Me 'm eus un tammig 'barzh al lagad. Mais pas. Ha piv zo gouez a lavar deomp ne velomp ket mat ket evit charreat? Eh ben, d'ar mare-se, daou mont da welet un ophtalmo, hein, hag a prizio o gwelet, hein, va faire une évaluation da welet ma 'z eo posupl pe get derc'hel. Hag ma lar din lakaomp ne welan ket a-walc'h. Ya. Lakaomp pas va godell. Ba setu, war-lerc'h e kiriegezh pep hini. Se ne c'hellan ober netra. Met ma peus ur gwallzarvoud, an asurañs a gavo se a vo ket ar gudenn vo evidoc'h. Da lâret eo ma vo peus un accident gant unan bennak war an hent, an asurañs a lâro ba c'hwi zo kablus. An asurañsoù a gav tout. Me lâr deoc'h. Sur. Petra zo diaes eo gwelet diouzh noz? Hein? Diouzh noz, peogwir an daoulagad a zo atav oc'h ober al labour digeriñ ar pupilh ha serriñ anezhi. Pa 'z eus sklêrijenn e savo un tammig ha digeriñ a raio war-lerc'h. Setu al lagad zo atav o labourat diouzh noz. Hein? Neuze, skuishoc'h on pa vleniomp diouzh noz. Se zo 'vit an holl, 'vit an holl. Hein? Pa vez glav ivez, ya. Hein, tout ar pezh a, tout ar pezh a, a, a zirenko an daoulagad benn ar fin a vo dav kemer e kont pa vezomp o bleniañ. Hein. Non, ken ebet. Neuze ni a gomze bremaik deus tachenn ar gweled, setu petra eo tachenn ar gweled. Ur skeudenn aze evit gwelet un tammig. Benn ar fin, pep hini sañset pa sellomp dirak, gwelet a reomp 60 derez war ar c'hostez, hep treiñ ar penn, hep treiñ an daoulagad, ha 60 derez war an tu all, hag a-us hag indan. Se zo ar pezh omp sañset gwelet. Perak eo pouezus tachenn ar gweled? Le champ visuel, perak eo pouezus? Rak hervez an tizh e tigresko. C'est normal ivez, la vitesse. Hein? Pa vezomp da 30 kilometrad d'an eur, hon eus un takenn gwelet champ visuel deus 120 derez. Gwelout a reoc'h, pa dremenomp da 80 kilometrad d'an eur, e tigresko. Aze ne welomp aze ne welomp nemet 60 derez, setu. Seul vui ez eomp buanoc'h, 100 kilometrad d'an eur, 45 derez. Ha pa vezoc'h pezh zo ral amañ me pa 'z eomp e Bro-C'hall, 130 kilometrad d'an eur, aze n'ho peus ket nemet 30 derez. Pezh zo pouezus da c'houzout peogwir d'ar mare-se e vo ret fiñval ar penn. An daoulagad vo ket a-walc'h. Peogwir a ran gant an tizh, an daoulagad ne c'hellont ket gwelet ledan-kenañ. Neuze d'ar mare-se e vo ret treiñ ar penn. Ha bezañ aketus peogwir a reomp e welomp fall d'ar mare-se. Neuze pezh a lavaren bremaik, hein, bezañ heuliet gant an oftalmo evit priziañ ar gweled, se zo pouezus-kenañ, hag met se zo kiriegezh pep hini. N'eus den ebet a lâro deoc'h kit da welet an oftalmo. Bon, kiriegezh zo responsabilité, hein, ya. Komprenet sur a-walc'h, ya. Diouzh noz, petra marteze se zo traoù a reoc'h dija, ober ehanou. Paouez a reomp, pa hon eus un hent hir d'ober pe get, met bon, war-lerc'h ur c'hard-eur e santomp ne welomp ket mat kenañ. Ober a ran un ehan, paouez a ran, ha mont a rin en-dro war-lerc'h. Tout se evit diskuizhañ an daoulagad. Lunedoù melen, se zo traoù a c'helloc'h kaout gant an oftalmo ivez, hag a sikour evit ar pezh 'vez lavaret an treladennoù, les éblouissements. Sikour a ra gant an daoulagad benn ar fin ober al labour aze a ra gant ar pupilh, aze al lunedoù a sikour ganeoc'h ober al labour-se. Lavar un dro din petra eo éblouissement? Treladenn. Treladenn, treladenn. Treladennoù. Champion. Hag e-pad an deiz ivez... Desket vez traoù amañ, hein? Treladenn. Hag e-pad an deiz ivez eus tud dougen lunedoù melen, pe vez lakaet se war ho lunedoù deoc'h-c'hwi, pe vez eus surlunettes, tra vez lakaet war al lunedoù. Hein, vez eus an daou sistem zo posubl. Hag ar pare-soleil melen, ez eus tu ouzhpennañ dindan ho hini, atav evit ar memes tra, evit an treladennoù, les éblouissements. Hein. N'eo ket memes re, hein, da welet gant... ya, oh, tellement. Ar pare-soleil evit an devezh. Ya. Pe a-wech e ti an optisian ez eus re ivez. Met hervez m'ho peus c'hoant lakaat war ho lunedoù deoc'h-c'hwi, pe re lakaat, pe kemer re da lakaat war al lunedoù. Bez' eus re ar re a welomp war ar skeudenn aze, a zo bras a-walc'h evit lakaat war al lunedoù. Setu. Hag an dra-se a vez gwerzhet e ti an optisian. Gav ket din. Je te dis, mais Hélène, est-ce que les lunettes... Non, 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 n'int ket digolet, non. C'est 15 euros chez Leclerc Auto. Ah, 15 euros e ti Leclerc Auto. N'eo ket tre ar memes tra eget an heol, non, non, non. Traoù disheñvel eo, traoù melen. Setu. Pa, pa sellomp e-barzh eo e gwelout a rafer par là. Ya, ya, ya. Hag ar pare-soleil.